koj yog txiv qaub no koj pub koj, pub rau cov hluas nkauj noj xwb, cov txiv neej koj tsis pub kiag yam. Tag li los tiag ntawd tu siab dhau kuv, kuv muaj tshuaj mas nws muaj mob kuv tsis pais pab nws li na, yog ntawd pub txiv qaub peb noj ne. Cia kom koj los qaub ncaug xwb. Cas txiv qaub siab phem no, saib yees thaj cov movie xwb na, yog ntawd na txiv qaub tsis pub txiv qaub peb noj. Cas lub no muaj ntsis tuag thiab tej ntshe kuv zoo. Kuv twb tias cia kom koj nqhis zoo koj ntag, tab tom nqhis xwb los yog. Lub no mas, kuv lub, twb tuag ne. Ok. Sawv tso tas los as. Nej xav kom uas peb ua yeeb yam dab tsi ua ntej? Koj txhob hais ntau ntau ces kuv hais ob los seb. Nyuam qhuav tuaj deb deb nrad tuaj, tsis muaj zog ya ntshe poob hauv koj suav suav koj hniav hauv koj ntag no. Thiab yog muaj ib daim pam rwb npua hauv koj ces kuv ya tag. Koj hu nkauj rau lawv mloog tas tso yom. Koj yuav ya los? Tau no koj twb tsis paub txiv qaub kuv noj, kuv ya tau. Koj ya ces kuv mus nyob hauv khaws los tsam ntsis koj noj daig taub lawm, tsis muaj leej twg khaws koj. Pas tas wb mus nram uas lub zos nrad kuv twb noj daig taub. Ho nag hmo pais tom Diam Npias Doos kuv nplaig twb yaim av. Qhov ko ntag kuv thiaj tias kom koj los qaub ncaug xwb txhob noj noj heev. Yog li ntawd ces koj hu ib txoj nkauj rau peb mloog tso kuv mam li rov qab los na. Txhob hu ntev ntev. Ua, ua cas yus xub los kuj xub hu mas yog. Muaj ntsis ntshai ne. Tso dag mas tso dag li ntawd xwb yom, tab sis mas nyob los rau nej ib zaug ntxiv na yom, cov niam cov txiv yom, yog raws li siab xav mas xav los tuav nej txhais tes ib tug zuj zus yom, thiaj li tsim nyog qhov uas txiv qaub tuaj deb deb 25 xuab moos ya nyuag hoom tuaj na yom. Xav los tuav los yog los chwv nej ib tug zuj zus thiaj li zoo txiv qaub lub siab na mog. Tab sis vim sawv daws coob coob txiv qaub los tuav los ntshe tuav tsis tag sawv daws yom. Tsuas yog muab lo lus ob lub qhov muag dub dub los tuaj saib nej sawv daws xwb, txhob xav li cas tsam txim pub thiab na mog. Ntev ntev los yog xyov yog hmoov dab tsi txiv qaub thiaj los txog qhov no tuaj txog ntawm no na yom. Es nej zoo siab los txiv qaub tseem zoo siab saib nej ob peb npaug na, uas hnub no txiv qaub tau tuaj sawv ntawm no. Yav tas los kuj pom pom lawv kuj tso tso nej qhov ntawm no rau hauv YouTube peb kuj pom hais tias muaj cov kwv tij Hmoob nyob rau lub zos ntawm no thiab. Hnub no kuj zoo li tshiab npau suav yog tiag tiag los txog los pom nej sawv daws lawm zoo siab tsis txawj tag na mog. Tsis muaj dab tsi txiv qaub muaj nkauj rau nej mloog xwb yom. Nim no kuv cov nkauj twg tas a? Los tuaj txog no nkauj pawv. Leej twg na kuv lub xov tooj na? Lawv tab tom coj mus seev cev sab tom no ces ntshe tsis laib rau peb mloog lauj. Ok, mloog txoj nkauj no, ntsib koj hauv xyoo tshiab, tab tom ncaj rau xyoo tshiab thiab txiv qaub tuaj ntsib cov nkauj cov muam los yog cov kwv cov tij nyob ntawm no na mog. Txiv qaub tsis muaj dab tsi, muab suav nkauj xwb, ib tsis yog nej dhuav lawm no txiv qaub mus tsev, yog tsis dhuav txiv qaub nrog nej nyob ib hmo na. Ntsib koj hauv xyoo tshiab, tso saib puas rov los yog tsis rov ces kawg txiv qaub los nej saib xwb. Kuv tau tuaj txog ntawm nej lub zos, yog kuv tuaj nrog nej thiaj zoo siab. Pom tus txiv siab nkaus Hmoob ntxim hlub, nim no tshaj plaws tau ntiaj teb no. Thaum kuv tuaj txog ntawm nej lub zos, kuv thiaj li pom koj zoo number one. Yog yuav luag txim zoo tau li nej, hais tias you are girl li ci. Rab tawv tsis tsim tawv puag ok. Do you know I love you number one? Koj yog ntuj so los yog neeg yug, puas tau muaj cov tsis zoo li nej. Thaum ntiaj teb no pom nej yog number one. I love you number one. I love you number one. Thank you, ua tsaug ntau mas. Ok, thank you, thank you, ua tsaug mas, ua tsaug na. Ua tsaug na ces nej sib dej ntse uas nej muab rau txiv qaub no mas ua tsaug ntau. Tej zaum nej twb txom nyem thiab los tab sis nej muab los nej sib dej ntse txiv qaub cia li txais thiab mas yam txiv qub no mas. Kuv tau tuaj txog ntawm nej lub zos, yog kuv tuaj nrog nej thiaj zoo siab, pom kuv ntxim siab nkauj hmoob ntxim hlub, nyiam koj tshaj plaws hauv ntiaj teb no. Nej lub zos kuv thiaj li pom koj zoo number one. Cov yuav luag txim zoo nkauj li nej. Do you know I love you? Lawv teb nej ntxhais tus cev yias ntxiag, pom koj ib pliag kuv twb nyiam nyiam. Xav tias hais tias you are girl li ci. Rab tawv tsis tsim tawv puag ok. Do you know I love you number one? Koj yog ntuj so los yog neeg yug, tau muaj cov tsis zoo li nej. Hauv ntiaj teb no pom koj yog number one. I love you number one. I love you number one. I love you number one. Ok, ua tsaug, ua tsaug ntau ntau na mas, ua tsaug cov dej thiab yom. Ua tsaug. Tab tom tom thawj txiv aub, txiv dej thiab nyob zoo, nyob zoo xyoo thiab nej sawv daws mas, nyob zoo thiab. Li ua tsaug nej tais thiab mas, ua tsaug ntau ntau. Ua tsaug ntau ntau uas nej kuj sawv daws kuj txom txom nyem thiab los kuj muab dej siab dej ntsws rau txiv qaub na mas, txiv qaub kuj